Willkommen in Belgien, Major. Sie kommen gerade rechtzeitig. Wir konnten den deutschen Vormarsch stoppen. Jetzt, wo der Himmel wieder klar ist, ist der perfekte Zeitpunkt für unseren Gegenangriff gekommen. Führen Sie die Offensive an und schlagen Sie den Feind in die Flucht. Wir verlassen uns auf Sie. Okay, Leit, zurück bei Men of War. Und es wird winterlich. Es steht die Ardennenoffensive an. Bei die Buben schick ich gleich mit dafür. Haben wir drei Stellungen, hab ich gesehen. Die Deutschen halten die einzig brauchbare Straße der Gegend. Sie müssen diese Schlüsselposition einnehmen, damit wir unsere Panzer einsetzen können. Ja, Meister, wart einmal. Wir fordern erstmal Unterstützung an. Pass auf, die Mörser pflanz ich gleich mal die Vierer. Ich würd mal sagen, die Stellung werden wir als erstes überrennen. Verstärkung eingetroffen. Und dann holen wir die Panzer. So, meine Verstärkung. Da kommen's. Verstärkung eingetroffen. Im Gleichschrittmarsch. Yes, sir. Yes, sir. Got it, sir. Yes, sir. Pass auf, die Herren Panzerjäger. Yes, sir. Moment, du gehst da dazu. Got it, sir. Ein Sniper, du wieder. Got it, sir. Und die da, da mal da. Kommt was? Nicht, oder? Da im Holzlager stehen sie. Und es geht da relativ weit hinten. Da kommen sie angetrappt. Oh Gott, schon mit Nebelwerfer. Und der 88er. Yes, sir. Der Herr Doktor Mörser, pass auf. Feuer frei. Got it, sir. Du, warte mal. Ich schick noch welche da. Dann gehen wir von zwei Seiten, weil die sind besser aufgestellt. Yes, sir. Ladies, bereit zum Roppen? Wir roppen. Verstärkung eingetroffen. Hinterm Hügel sieht den noch keiner. So, die Lanzerbuben, was möchten die? Die kommen wahrscheinlich nicht zum Feiern, oder? Hätt ich gesagt. Ja, und da, kann er mich da haben, oder wie? Gewehrschütze, ja, da war ich noch. Got it, sir. Got it, sir. Pass auf, Herr Sniper. Yes, sir. Let's give 'em fire. Da in Stellung. Let's give 'em fire. Ahead. Get ready for fire. Yes, sir. Kommt da eine Granate. Jung außer. Ein Rotburm. Wollen die was? Nicht, oder? Die liegen da rum. Got it, sir. I hate it! Give fire now! Ladies in Stellung, sie kommen. For the motherland! Go! Go! Also, das war noch ein Kinderspiel. Quick rounds! My leg! Aim is in Wo springen da? Kommt kein Chance, gell? Wenn die über den Hügel kommen, wird erschossen. Yes, sir. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Pass auf, uns MG. Er geht unten, gleich mal absichern. Go! Shooters ahead! Pass auf, der Mörser. Get ready for the fight! Sind die da hinten? Hinterm Hügel sitzt er gut. Got it, sir. Get ready for the fight! Da hinten kommt der Nachschlag. Für das Vaterland! Was siehst du, ha? Sie liegen da rum. Die berühmt-berüchtigten Schneenazis. So, mit Mörser. Hol di mol do mol. Der braucht wohl auf den Latz. Eventuell, vielleicht aber nicht. Der war der Depp mit dem Moped. 10 Rosen. Got it, sir. Freunde, sturmbereit. Und ich sag mir, wenn ich das hab, dann verschwinden die Panzersperren. Ressourcen haben wir, knapp 400. Let's get ready for the fight! Wird gleich wieder mehr, wenn ich das hab. Yes, sir. Got it, sir. Schwenkt die Fahne. Eine doch. Got it, sir. Er sitzt da, ja. Fire! Let's get fire! Fire! Get fire now! Let's get fire! Yes, sir! Move! Enemy is ahead! Infantry! Der Sturmtruppenführer, so, und du sind's. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Munition, die ich nicht brauchen kann. Großartige Arbeit. Ab sofort stehen Ihnen gepanzerte Fahrzeuge zur Verfügung. Wer bitte die Panzerabwehr? Got it, sir. Die pflanzen mal da viere. Yes, sir. Ja, du, warte mal, nicht, Kollege. Got it, sir. Wenn ich bitten darf, einer. Einer da mal. Got it, sir. Einer da hin. Dann kennen wir uns aus. Und der Mörser marschiert da viere. Yes, sir. Fire at infantry. Burn in hell. Shoot 'em nice and Ja, pass auf, Mann. Du, wer noch? Da im Grummeln drin. Hinten kommt der Puma daher. Der Puma, komm her. Wie schaut's aus mit die Panzer? 350. Oder kleinen Sherman für 500. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Hey, Puma, geh mal doch. They're here. Yes, sir. Ready? Verstärkung eingetroffen. So, hopp, hopp, das war mal MG-Stellung. Jawohl. Yes, sir. For the motherland. Der Panzerkiller hat zugeschlagen. Yes, sir. Feuerschutz! Pass auf, der Sturmtrupp, den brauch ich. Jetzt werden wir mal die rechte Flanke sichern. Enemy is ahead. Wie schaut's aus? Eine Pak-Schü. Da drin is auch eine. Da haben sie eine 8,8er. Oh Gott, schü. Der wird noch heikel da hinten. Granate! Munition ist alle! Mit den Sherman. Pass mol uff, wo sin die? Jetzt, wenn ich do noch viere fahr, is des e gute Idee? Bekanntermaßen machen do die Panzer schnell kalt. Aber die Unterstützung schafft des net, oder? Wir müssen grad uffpassen, was do aus dem Norden kummt. Die Nazis, was macht ihr jetzt? Die Granate eigeschlagen. Got it, sir. Komm, auf zur nächsten Stellung. Es hagelt Blei. Do kummt die Verstärkung daher. Vielleicht sollt ma, wart emol. Eine Pak gibt's noch net. Scheiße. Eine Pak, Mann, die kriegen ma do rum. Jeder Depp oder wie? Was sagt dann? Puma? Nein. Panzer IV aa noch net, oder? Die schwere Geschütz kummt erst noch. Got it, sir. Aber die do, do den Graben, do bin ich sitzen besser. Haben ma mehr Deckung. Pass uff. Nochmal Verstärkung, gell? Des nemme ma ei. Oh God! Yes, sir! Die stehen do rum, die Deppen. In den Graben. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen sowie die 101. US-Luftlandedivision zur Verfügung. Verstärkung eingetroffen. Die Luftlandedivision. Des Gute dran is, es is immer grad am Mann, gell? Vorsicht, Puma! Pass uff. Panzerbrechende Granaten. Am besten sollt ma den von der Seite treffen. Von der Seite is der Sherman ein bissel anfällig. Puma, was sagst denn? Got it, sir. Go! Let's give 'em fire! Ja, wo schießt der hin? In den Boden rein. Let's give 'em fire! Enemy is ahead! Yes, sir! Pass uff, der Sherman im Ganzen, oder? Ein Sturmgeschütz, oh Gott. Komm. Und mit Sicherheit. Der teilt ein bissel besser aus. Lass die Ratte kommen, hat er gemeint. Get ready for the fight! Pass uff, do hinterm Hügel sieht er mich net. Enemy is ahead! Yes, sir! For the motherland! Jetzt geht emol in Deckung. Got it, sir. Get ready for the fight. Die Buam da, hätt ich ganz gern da drin. What the heck? Shooting on my Pass auf, noch ein Panzerjäger. Infantry! Go! Und kriegen wir wieder. Go! Eine Pak, jawohl. Hey, guys! Das hat der gehabt, einen Pak. Da her. Die Pak in der Hinterhand. Verstärkung eingetroffen. Bei der Panzerabwehrgranaten, ja, oder nicht? Cover me! Jawohl. Verstärkung eingetroffen. Und da brannte die Schüssel. Sturmtruppenführer, lebt er noch? Oder pennt er? Hört er? So, kurze Pause, gell, für zwischendurch. Der Depp mit dem Moped. Wie weit kommen wir? Yes, sir. Shoot us as they fall. Fire! Ob der denn seine Töter? Sanitäter, um mich, du. Klapp deinen Kameraden zusammen. Ja, pass auf, da war eine kleine Anhöhe, gell? They're here already! Oh, God! Wenn er mich nicht trifft, tut mir auch nichts. Ahead! Yes, sir! For Uncle Sam! Hooray! Pass auf, da ist die Pak. Aber da hinterm Hügel, hä? Aim is in the reach zone. Jetzt werden die da auf, Pak. Das ist ein guter Plan. So, was sagst du zu der Stellung da drüben? Wenn wir die angreifen, wär schlecht, oder? Das Ziel ist in Reichweite! Man müsste ja die Pak wegmörsern. Alter, die Truppen. Die brauch ich da drüben. Und meine Ranger wollen die auch. Wie schaut's aus? Passt, oder? Band in Sicht. Verstärkung eingetroffen. Fire, infantry, fire! Bei dem Pantherschreck. Ahead! Shoot on my signal! Der muss doch gönnen, wenn du ihn kriegst. Lebt der noch, oder? Got it, sir. Die Sauna intakt. Haben wir gleich. Catch! Get ready for the fight! Rouse! Deutsche Qualität, gell? Die holt was aus. Hau den weg. Die depperte Schüssel. Da vorne hat man keine Deckung, gell? Scheiße. Yes, sir. Fire now. Go! Von rechts kommen sie. Wie schaut's aus? Schlecht, oder? Von der Deckung her. Herr Mörser, was sagst du? Das ist immer die Reichweiten von der Pack, wollen mer des? Wer geben die? Das Ziel ist in Reichweite. Sieht mer nicht, oder? Give me a grenade! Got it, sir. Ahead! Nicht schießen! Munition! Wo suchst du die Stellung? Hier schlecht, oder? Weiter weg. Do sitzen sie überall. Ich such mal die Grollemer. Mörser, weiter viere. Got it, sir. Yes, sir. Got it, sir. Wollt ihr robben? Dann robbt. Am besten do hinne. Vorsicht, Stuck in Anmarsch. Oh, Stucki, wo bist denn? Jawohl. Voll auf die Wanne. Des brennt.